Bangsi kaduka ve Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana panstami 2025 aningkan kimia kardom na pajerik lo kardom lapen pini la so video long nali tumpan nangkiwan pila bangke Karbi Anglong ban kapiklang pon forest avoreng AVARSAI APUTHAK sinang than pachini pon ikpo kona na pu sa vacancies siduma ka planning ji koson mal last date command tu mal so details lapen klarda galam nali tum la so video long thek pon long ikpo nalitum na so YouTube channel na anta subscribe kelang pulte subscribe ko lapen videos tame nalitum share ko Karbi Anglong ras tame palang iknang lapen pachini iknang tangde non Karbi Anglong ben kapiklang pon forest avoreng AVARSAI APUTHAK le lang pon lonang lapen chethan pon lonang tangde non patiek pen chethan pon lonang lapen lang pon lonang Karbi Anglong Autonomous Council Office of the Central Selection Board KAAC Secretary diphu ahin ben kapiklang pon avoreng AVARSAI APUTHAK le nalitum da screen along thek pon long exi lapen nili kelong dun advertisement allo labang kelan clarege des taminili dake thek pon long ason lapen kachini pon anason labang kenali tum panang than pachini polikpo kicheng sinali tum dak laso advertisement publish pon adel lang ikon 30 December 2024 anisi publish pon iglo lapen ladak stamit to iglo advertisement pu lapen nali tum advertisement and numbers tame lang ponik tame ladak kipi pons tame do lapen lason ladak sidak Central Selection Board Karbi Anglong Autonomous Council diphu ahin ben tame VORENG AVARSAI paklang poniklo Jongse nalitum la so avoreng AVARSAI fan jog dun exi la pen apply dun exi prote standard form nalitum arideng dun angji la pen la so form la bang nalitum print out pen dak kenang so details nalitum fill up nang po la pen kenangi la bang educational documents long an nalitum sel attested thai nang po mat nalitum amen chitok thai nangji marksheet pen chenglok ang to na documents an bang ke la pen photo pakni nalitum nang exi recent passport size photo la bang nang igwek po lapen apus labang ke grade 3 lapen grade 4 apus se alang litum paklang poniglo kopia department ma upload laki environment lapen forest department Karbi Anglong Autonomous Council diphu ahin pensi paklang poniglo nasinali tum manghunang ne standard form nasi kilongji pulotang te nalitum computer akula long dami ko hodas tamil long dami ji jong se nalitum la so form jong se long ig pulote nalitum la non nili screen along nili top borik det po la screen long non nili tok ang number long nalitum nang contact ikon nili stame la so advertisement pen standard form banken nang senik po la pen nalitum jong si WhatsApp group long jong si do polote oda stame nalitum standard form la pen so advertisement allo banke nalitum long ponik po la pen puton non la chethan nam thun lo nang name of post la pen number of post kan an si doma la so putha qualification ko an sinang sima la so putha lang polo na kicheng sinalitum dak thek pon long exi forester IFANS tame dak 10 an apus vacancies ki pi pondo kacharle angdeng langdam lo pute graduation unang po lalo te nalitum na so avoreng AVARSAI fan bang jogdun long iglo lapen pay of scale mate scale of pay la bangkela son la pay ben nalitum dak 14000 pen 49000 analitum long pon exi putho dak grand pay da dutulang 6400 analitum long pon ikpo lapen number of post la bangke nalitum da screen along thek pon long ji minute 10 an dak kipi pondo bangke ba farmando lason dak putha da number 2 long chethan dam lo lapen lang dam lo pute forest guard apans tame dak it an a post bang kipi pondo kachar leng deng kenang ji higher secondary 10 12 pasan da chok lapen government pensi government school pensi pass nang pu lapen salary nalitum 14000 pen 14000 pen 49000 analitum long ponik ji pay grand pay dutulang 5600 analitum long ponik po lapen puton number 3 along langdam lo pura dak LDA apans tame banghinia farmando lasinalitum dak tame jogdun igme kachar leng deng kenang ji la bangke bachelor degree unang ji computer certificate dunang ji 6 month apan lapen pay ben la bangke 14000 pen 49000 analitum long ponik ji lapen computer certificate la bangke 6 month la bangke do wek nang po computer diploma certificate la bangke lapen jong non nalitum long jong si computer certificate ave pulutang te nalitum non stami apply ekme online men stami the so certificate la bangke government job upon ke verify certificate lo la se nalitum ador jum hek men stame computer certificate bang long pon exi la sikidam ta video long stame nili upload pon iglo la pen than pachini pon iglo nalitum langle lang tote lang damigon la pen number 4 long lang pon lo plotang te dake draftsman apan stame isiana posto kacharle ang deng kenang jila bangke SSLC class 10 pass nang po
lapen draftsmen ana diploma ki antang nangji lapen salary langnam lo pulte 14,000 pen 49,000 analitum long ponigji grand pay langnam lo pulte 6,800 analitum long ponigji ase number 5 long pothat dak chethan dam lo pulte langnam lo pulte mali apos tami dak doji MALI lapen apos labang ke bahinia farmando lapen kacharli ang deng kenang ji labang ke ki ong ke nang ne class 8 bang pass nang po government school pensi lapen puthot dak salary na litum long ponik ji labang ke 12,000 pen 37,000 an litum long ponik ji grand pay do tulang dak 3,900 an litum long exi lapen pion afans tameda isian apos bang ki pipondo na litum screen along tek pon long exi class 8 pass nang polata lata isi velo salary ke 12,000 pen 37,500 an litum long ponik po lapen condition ko pipi mala bang litum dak tek pon long exi mate chini exi ladak ki pipondo ho nalitum tek pon long po the attending and eligible candidates submit their duly fill up and complete application in the drop box address member secretariat central selection board Karbi Anglong autonomous council diphu Karbi Anglong laso address dake tokpon address along nalitum jongsi jogdon example jogdam nang po dak drop box di halo sub box nalitum jogdam tot nang po lapen adet aputhak lang polo pulotang te nalitum kecheng pon la ke non lat atumi ke dam tang 31st December pen cheng pon lo lapen last date labang ke 20 January 2025 ansi apor labang ke pi pon iglo so apra nalitum jognang po lanchot lo lapen number 2 long ke tok pon do tulang candidate belong to the reserve category must submit their caste certificate in support of their claim asila son lo reserve category atum jong se do polte nali tum ka certificate bang ki pinang ji labang ke kinang sot pusida ki tokpon number 3 long puthot ki tokpon thu labang ke dak candidate must attest a copy of valid employment exchange registration certificate ase non molom ke VORENG site pulotang te la ke employment exchange labang ke 110% bang ke nang igwek po jong sinali tum anta employment exchange apply pilang pulote nili phana homri go nili ador jum hek pen staminali tumhan employment exchange labang ke nang semar pik po nili atumi mastame offer ki pipondo hola so hojong hola so offer adorating besi pini amajong sinali to apply plen na homri gon lapen puthot dotula number 4 long ke tokpon dotula candidate must permanent resident of respective areas Karbi Anglong West Karbi Anglong as the case may be and the sole enclose a copy of the permanent residence certificate PRC domicile certificate along with the application form ase pothot daki hang pon labang ke dotula nalitum thek pon long exi ki jogdun labang ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong farmans tame duiglos tame nalitum PRC latanang exi lapen domicile certificate lata nang exi domicile certificate konat silongji ma polte lata form nili longji nalitum Filap igon lapen gambra sille theng da chok lapen nani officer sille nalitum enams tame chok exi domicile certificate afans tame nalitum nangji pulte nilifana homre gon nili non la screen along number tok pon igdet pon nalitum thek pon long exi la screen along la so number long na homre gon nili domicile certificate tame nalitum pan nang senik po lapen arta puthak lang pon lo na arta la bangke nalitum da thek pon long exi 18 pen 40 an la bangke jogdun long exi mate 18 pen ake kom kalide nang po lapen 40 pen ake ong kalide nang po lapen puthot dak is relations tabe pipon dola non nili to mason ST atum lake SC ST atum labang ke 45 years an ata atum jogdun long ji obviously atum da 43 ata atum jogdun long exi lapen puthot dotulang physical fitness candidate must be sound health and will need to undergo a medical examination before appointment lase laso apis ta hin dotulang non isi apis tame nililong bangke long le dalo tame dak ke do anason bang nili nali tum hanan than pachini poneglo nali tum so video bang share ego Karbi Anglong ras tame pelang igna la ben pachini igna lapen total dak 24 an dak apos la bangke ke pipondo lase ili Karbi atum tame longdun exi pusi ning the ponno lapen long list tame nali tum try do non application fee sikai sitanang ne nali tum prabjen pen jogduni got lase pinia video long bang nili la anse kang ton pon ikpo lase domi thakme kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara to alfas tame nili hin pen kardom to change